Kedamtang Therepo niphai 15 arni Duarbagori Constituency All Party Hills Leaders Conference amaiphu Mondor Sing Ingti methang asai hem along pherangke amei ingniponsi kedamtang apor Nijang Karbi Anglong along APHLC mass rally kedengpon ahut bang throk APHLC asong japo atum aphan raikom saikhi atum nep ingnangsi phatek arlo bengcheklo. Bangso pen non puthot bang throk APHLC asong japo atum phatek arlo pen kejok kelong aputhak ning arong chipisi ning kangsam pen kedengdun. Kedamtang apor ahut APHLC asong pen Hemprek apharman a constituency tin along Hemprek apharman armu kachejeng akachesongpon padoponlo. Labangso un ahut Nijang Karbi Anglong along tame Hemprek apharman kachesong asai kedengpon un ahut Vothatlangso raikom saikhi atum pen bang throk APHLC asong japo atum aphan nep ingnangdun cheklo. Laso along pen puthot phatek arlo pen kejok kelongthu ajok All Party Hills Leaders Conference Duarbagori aro atum pen tame ning karong chepaklangponsi kedengdun. Bangso pherangke amei along Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen kaningjepon ateng ke non kecharibom asorkar atum APHLC asong pen Hemprek apharman kachesongpon along nangkepasiksak dundedetji aphan tame pachinipon. Lapen non kevangjilang arni tame Hemprek apharman lapu-an sose kachesong amede kangthurponji aphan APHLC Duarbagori aro atum pen tame chesikpon padoponlo puta ningjepon. Leader bang throk Hamren District Jail pen nangkejok, laso aputhak nelitum welcome pilo. Nelitum 26 nong Duarbagori pen nelitum non archo tongdun thekthelang, sitame nelitum karchoji aphan sisik sidang bomlo. Lapen alanglitum khei aphan kachesong, longri longpar aphan ahokpet Hemprek aphan kachesong apotsi nelitum Duarbagori APHLC pen ta kurvang pajodunlo. A leader non nangjok-etlo, lapen nelitum jail kejangji abang ke ansose si jang nanglang nelitum chechini. Abang 14 la APHLC along ke, keja asongja atum abang ke ansose si kejang nanglang. Sitame nelitum APHLC pen ke jail kejangji pen ke nelitum pherere, nelitum chesong thepji, lasi non kevangjilang an sitame nelitum Duarbagori pen sita APHLC ahin pen sitame nelitum un an ke APHLC kepangtangji aphan klembompo, pen Hemprek ahokpet Hemprek kelongvek nangji aphan, lapen Sixth Schedule power chelongvekji aphan nelitum un an ke chesong nangpo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.